Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Romel Villegas, Maria Alexin Paras. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ronald and Agnes Lau and family, Ariel and Josefina Macabali, Michael Ginto. For the successful operation, Nenita de Vera. Para king malalagwang kapaldanan da ri Norma Kiambao, Rolando Bayot, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan, at Amalia Sumang. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Roberto, Carmelita, Jesus, Eda, Cecilia, Imelda, Ronel, Natalia, Maria Teresa, Crescencio, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. King masayang kulisak, ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. King masayang kulisak. Suyuan ya king mipnung tula, lumapit la ngan king sabla, dara ring kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. King masayang kulisak, ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. King masayang kulisak. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, pamanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ing paigapu ku Santa Mariang Katulan Birhen, karing sablang anghel, karing sablang santos, at kekayu, kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kaburian mu ing miyagum la ngan keka ring sablang tau, katmuan mu la ding pusu ra king api ning kekang lugud, at king kapagnasan a abitasa ra ing hustisya para karing sabla rang kapatad. Kapamilatan ning pamirake-rake mi kareng mayap a bage-bage, ipagkalub mu kekami ing apihu mi sana ing hustisya at pamipante-pante para king balang makataung lelangan, ing kawakasan ning sablang pamisagsagan at ing metung a lipunan a makayubug king lugud at kapayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Miras la ring Israelita king disyerto ning Sinai, kaybat ning atlung bulan ning paglako ra king Ehipto. Meko la king Refidim, at migkampu la king lele ning bunduk ning Sinai. Ngana ning Ginu kang Moises, Datang ku keka busal ning makapal a biga, ban damdaman da ring tau ing pamakipagsalita ku keka, at maniwala na la keka manibat ngeni. Sinabi nang Moises king Ginu itang pekibat da ring tau, at ngana ning Ginu keya, Puntalan mu la ring tau at sabian mu karela, ing gamitan de ing aldo iti ampo ing bukas king pamagsadya para king pamanyamba. Sukat dang pipian ing imalan da at magsadya la king aldo ita, kuldas ku king bunduk ning Sinai, ban malyari ra kung akit ding sablang tau. Kanitang abak ning katlung aldo, menuldul at mengildap, at linto ya ing makapal a biga king bunduk. Meramdam ya ing matning tiup na ning trumpeta. Ginalgal la king takut ding sablang tau king kampu. Penimunan na lang linwal Moises king kampu ring tau, ban makikit king Dios. Tinuknang la king angganan na ning bunduk. Mitakpan ya king asuk ing kabilugan a bunduk ning Sinai, uling kinuldas ya karin ing Ginu, busal na ning api. Minta babo ing asuk kalupa na ning asuk ning metung a hornu, at ginalgal lang e mu nanu ring tau. Mesikan neng mesikan ing tiup na ning trumpeta. Migsalita i Moises at pekibatan ne ning Dios kambe ning duldul. Tinipa ya ing Ginu babo na ning bunduk ning Sinai, at inaus ne i Moises ban mukyat king taluktuk ning bunduk. Amanu ning Ginu. Ligaya at kapurian manggaman kapilan. Nuan ka, O Ginu, Dios ding kekeng pipumpunan, mipuri ka't miparangalan, migit king sabla kapilan man. At nuan ya ing lagyu mung banal at maligaya, karing anggang panaun, mipuri at miparangalan, migit king sabla. Nuan ka king templu ning banal mung ligaya, mipuri ka't miparangalan, migit king sabla kapilan man. Nuan ka king trono ning kekang kayarian, mipuri ka't miparangalan, migit king sabla kapilan man. Nuan ka, ikang makataruk king kalalaman, ibat king trono mu, babo ring kerubines, mipuri ka't miparangalan, migit king sabla kapilan man. Nuan ka king suklub ning banua, mipuri ka't miparangalan, migit king sabla kapilan man. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Nuan ka, o Ibpa, Ginu ning banua't yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Mateo. King panaun a ita, linapit la kang Jesus ding alagad at kitang da, "Bakit gagamit kang talimhaga neng magsalita ka karela?" Nganang mekibat, "Kekayu mipagkalub ing makabalu kareng lihim tungkul king kayarian ning Dios. Dapot karela, e mipagkalub yan. Uling itang atin na mirinan ya pa, ban maging labis-labis itang atyu keya. Dapot itang ala, pati na itang ditak a atyu keya, milako pa. Magsalita ku karela king kapamilatan da reng talimhaga, uling makalawe la man dapot e la manakit, at makiramdam la dapot e la makaramdam ni e la makaintindi. Matutupad pin karela ing ula ning propeta Isaias a sinabi, 'Agyang nanan yung makiramdam, e kayu makaintindi. Agyang nanan yung lumawe, e kayu manakit. Uling mapurul la isip ding taung deti, sasarada la ring karelang balugbug at pipiak da la ring karelang mata. Uling e ra la buring manakit ding karelang mata, ing makaramdam la ring karelang balugbug, ing makaintindi la ring karelang kaisipan, at ing magbalik la lub kanaku, pota aku pakayapan ku la,' ngana ning Ginu. Dapot kapalad yu, ding mata yu manakit la at ding balugbug yu makaramdam la. Sabian ku kekayu, dakal la ring propeta at ding mayap a taung mignasang manakit king akakit yu, dapot e ra ikit, at damdaman ing daramdaman yu, dapot e ra dimdam." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka. Mayap a abak pu kekayu ngan. Nganang sasabi ning Ginu tamung Jesucristo, "Dapot kapalad yu, ding mata yu manakit la at ding balugbug yu makaramdam la. Sabian ku kekayu, dakal la ring propeta at ding mayap a taung mignasang manakit king akakit yu, dapot e ra ikit, at damdaman ing daramdaman yu, dapot e ra dimdam." Nanu mu pu ing buri nang sabian nita? Dapot kapalad yu, makaramdam ka, o ila makaramdam la, Dapot ita meta daramdaman tang daramdaman da, mekanakit da, pero itang akakit, itang mismung akakit da. Kapalad da, o mapalad tamu? Actually, ing mumunang reaksyon ta pu istung makanyan, isu ing metung a tau, atin yang metung a bageng makanta na ala keka, ing lagi tamung sabian, "Sana all. Sana all. Sana aku mu rin." Nung maswerti ka, sana maswerti ku mu rin. Nung minangat ka bie, sana aku mu rin. Nung masanting ing pamilya yu, sana aku mu rin. Nung masanting ing keka mismung akakit, sana aku mu rin. Pero balu yu pu, angga na ketang sana. Angga ta na ketang sana, angga ta na ketang maninap, angga ta na ketang tutulu ta wawa, uling pagnasan ta la reng buri tamu kareng aliwang tau. Kaya pin ining panagkat na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Nung buri yung akit retang mismung ikit da retang minuna kekatamu, nung buri yung damdaman retang mismung dimdam da retang pipumpunan tamu, nanung kailangan tamung gawan? E mu sapat ing sana all. E mu sapat ing maninap ka. E mu sapat itang pagnasan mu. Nune nanung kailangan mu mu ring gawan? Panigobran mu. Panigobran mu, pagsumikapan mu, gawa kang paralan, bang kanita, itang sana all mu, itang sana all mu pin, mapalyari ya king kekang pamibie-bie, at maganap itang mismung paningasan mu king kekang bie. Dapot ing problema pu kekatamu, inya e tamu manakit, ampo pang e ta makaramdam, at e ta la agyung damdaman ampong akit retang mismung ikit da reng minuna kekatamu. Uling ini pu ing problema. Reng aliwa kekatamu, magbulag-bulagan la. Reng aliwa kekatamu, magbingi-bingian la. Nga da pin pung sasabi, mayap ing bingi makaramdam ya e. Ing magbingi-bingian e ya makaramdam. Mayap ing bulag makanakit ya. Dapot ing magbulag-bulagan e ya manakit. E pu wari ita, andiang metung a tau makapiak ne, degne pin masala ing mata. Pero nung magbulag-bulagan ka, manakit ka? Ali ka, bakit? Because mamili tamu mu, maging tamu mung selective nung nanu ing buri tamung pakiramdaman, nung nanu ing buri tamung akit, nung nanu ing buri tamung paningasan king kekatang mismung pamibie-bie. Kaluguran kung kapatad, nung buri yung akit da retang mismung ikit da retang kekatang mismung pipumpunan, ampong damdaman itang karelang mismung dimdam, nang kailangan tang gawan? Tuknang na ko pung magbulag-bulagan. Tuknang na ko pung magbingi-bingian. Uling king kamatutuanan, ing metung a tau daragul ya, ampong kakayap ya, aliwa mu potang daramdaman nung nanung buri nang damdaman. Daragul ya ing tau potang makabusni ya para kareng e gana-gana. If he is always open with everything, even with criticisms, itang sabian da kekang, "Dapat samasnan mung bagya ing makanini, kulang kang makanyan, at dimut kang makanini." Potang sabianan da katang makanta, and if we are open with it, e ta magbulag-bulagan at e ta magbingi-bingian, lawan yu man, you would grow as a person, at asabi da pin reng aliwang tau, "Sana all." Bakit? Uling ing malalyari king kekang mismung bie, e ya mumurung, nune susulung ya, mamangat ya, lalagu ya, ampong sasanting ya, ampong mamunga ya king kayapan, ampong kabanalan, a tuturu na ning Apung Ginu. Tandanan yu, nung magbingi-bingian ka, e ka talaga makaramdam. Andiang tugtugan da ka pang marimlang danum. At nung magpiak-piakan ka, andiang pamukpukan do pa ring kekang mata, e ka manakit, nung e mu buring akit ing buri nang pakit keka ning Apung Ginu. Inya pin, nung bisa kang sumulung king bie, Metung ya mu ing kailangan, maging busni ka, makabusni ka, para king eganagana. Uling ing taung makabusni, akit na ing grasya na ning Dios, at e mu ing grasya na ning Dios, akit na naman ing kayapan king sabla-sabla. Makiramdam ko pu. Opu, nga yu kanyan, ne? Manakit ko kaya, o pota mipiyak na kayu. Sana pin pu, malyari pin sana, malyari pin sana, ing akit tamu ing makakayap king kekatang mismung bie. Uling ing tau minsan mababiasa ya, ali karetang buri nang damdaman ampong akit, ing tau mababiasa ya kareng pamagkamali na at kakulangan king kayang mismung bie. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Para king Santa Iglesia Katolika, apapamalena ne sana i Kristo karing sablang tau, kapamilatan da ring dapat lugud. Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Para king kekatang gubyernu, ring gagawa nang batas, maging mabie la sanang pamipasyag king lugud nang Kristo king balang tau. Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Para karing daralan kasakitan, makatagmu la sanang metung a Mother Teresa ning India, a mipakit karela king i Kristo atin yang malasakit karela, at magkakasakit ya naman kapamilatan da. Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Para kekata ngan, kapilan man sana, e ta gugulutan ing pamanyaup karing aliwa king lagyu nang Kristo. Agyamang iti, mangabaldugan malingasngas tamu anting tau. Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, atalastas mi sana ing amanu mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, saupan mu ring sablang uring tau, ipagkalub mu ing agampanan mi la ring mapamakalulung dapat a gewa mu, kabang mabibie ka busal ding tau, ikang mabie at magari manggaman king alang angga. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun, maging katanggap-tanggap da arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning sakrifisyu nang Kristo, kinabus me ing kekang Iglesia king pamikasala at pepabanalan me. Ike sanang kasanmetung nang Kristo, ing pamuntuk ning Santa Iglesia, akasanmetung na kami king keyang pamagdaun. Misanmetung ke sana king pamagsilbi keka king mabilug ming pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapamilatan na, ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela, kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kong ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kong ngan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan da reng mayaus king apunan na ning Kordero. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo babie mu ngan, undangan mi, malan mi nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, sumulung sa ing kekaming kalayan lalam ning patnube mu at lugud. Makapanatili ke sana king tapat a kasuyuan king Santa Iglesiang pasiknangan mu kaniting altar. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, mete tamu king lugud nang Kristo.